Ela hoitam né? Assalamu alaikum. Duniyair din niki de asé, mani ki añárar Ruáingar mani lidar ókkol asó dec bidec. Mani hítar arekkán mani arettú ekkán mani ki request gora zadde, mani hítar arekkán request. Keén request hoilé, mani añára 2017 mazé mani ki de asé, mani ki añára 2017 age añára de asé, mani ki Bormar mazé accílam. Bormar mazé accílam de zate yián to añárar dec, añára eçe no táiggum né. Táiggi añára eçe, ar yián añárar dec. Héntu añára loiyaré Moge añárare de asé mani ki gorí felaiyé, dorbodor gorí di felaiyé. To dorbodor gorí donor zoriya añára de asé ki ói giyé goi, dec bidec ói giyé goi. Dec bidec óiyaré mani ki zen niki Bangladecót aiyaré añárattún ki luwa foijjé, sára luwa foijjé. Sára loiyé thík asé, añárare dec duniyaiye de asé mani ki gorér, modot sodot gorér, añára cúndor gorí mani ki bos Allah dile zeddúr añárare de asé modot gorér, héddur loiyaré añára hoóñr dóilla Allah dile thiki tái faijjí. Tóile thiki tákiyaré de asé ehón añárar de asé mani Ruáingga ókkol ehón hon torika ói giyé en hoilé, honó, yián to bosór, 2 bosór, 3 bosór foijjonto ódde. Hon torika ói giyé en hoilé, ehón Ruáingar dilor mazé ekkán ki ói giyé goi. Ekkán de asé mani ki, taráttu decór mazé zai fariyum de yián ki nai. Ehón acá borosa yián tarár bútottu giyé goi, añárar Ruáingar bútottu giyé goi. Toi zonor zoriya hákikotor mazé zen niki Bormaye zodi añárare no lodo óito gile, ar duniyaiye zodi añárar bisargán zodi gorí di no faredde óito gile, te añára kembot zodi ki endilla zate harháinna gorí zate kembot añára ki gorí no farir, mani bosot bari gorí no farir. Tóile duniyaiye yó bisar gorí di no faille, Bormaye yó zodi añárare no lodde óito gile, añára kembot zodi añára tága tuwa, mani añárar ziyán niki cemar ekkán asé, yián zodi ke, cemare zodi ke, yián zodi ke beca beci hondilla en hoilé, hoibálla rasta nai de endilla hóraf ói giyé. Te hóraf ónor zoriya, toi baade asé añára Ruáingga ókkol dec bidecor ikká, kessú Malaysia, kessú de asé mani ki Indonesia, kessú India, kessú Thailand.